No to ruszamy w trasę naokoło pustyni błędowskiej. Kierujemy się w kierunku Róży Wiatrów. Widać, pogoda dopisuje, a tu też co niemiara, ludzi też. Tutaj parkingi rozbudowują. Dojechaliśmy do Róży Wiatrów, ale po zakończeniu trasy przyjedziemy tutaj. No i zaczynamy swój trip. Tu już widać przed nami pustynię błędowską. W początkowym etapie drogi widać rowerowe, ładnie przygotowane. Żona mówi, że fajnie, czyli zaczyna się podobać. Jak widać, że tutaj też jest oświetlenie solarne, wszędzie kamerki poinstalowane, także dosyć dobrze zagospodarowane. Na widoku mamy całą pustynię błędowską, po bokach sosnowe lasy, także jest ładnie. Wakacje w pełni, także kolonie, półkolonie, dzieci korzystają. Dzisiaj słoneczko świeci, nieco chmurek jest, około 26 stopni, ale wieje taki przyjemny wiatr. No i mamy pierwsze miejsce postojowe. Tu nawet widać jakieś takie umocnienia porobione. No i powoli przejeżdżamy na drugą stronę pustyni błędowskiej.
Jak widać, przyroda, generalnie drzewa wkradają się w pustynny, że tak powiem, klimat. No tutaj wiaterek mocno powiewa. Powiem szczerze, z drugiej strony nigdy w pustyni błędowskiej nie byłem. Drogi chodzą z każdej strony, także nie tylko od tamtej strony można wjechać, jak również łączy się z Velo Przemsza. Jak widać, nie tylko polscy wędrowcy, turyści tutaj są. Przed chwilą miałem czeskich turystów. No i wjechaliśmy troszeczkę w las, że tak powiem. Oddaliliśmy się od tych tak zwanych wielkich piasków. Na razie dla tych, co lubią szutry, którzy jeżdżą na gravelach, no niewiele tutaj jest. No ale zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądać. No i przejechaliśmy ten kawałek lasu i mamy znowu odkrytą przestrzeń. No i można podziwiać fajną, tak zwaną pustynną przyrodę. Oczywiście to wielka przesada. Jak widać, mnóstwo rowerzystów. No i dobrze, trzeba korzystać. Mamy miejsce postojowe. Tu możemy się trochę zatrzymać. Biała Przemsza. Jak widać, dosyć czysta. Tutaj dosłownie kawałek od punktu postojowego. Jesteśmy na punkcie postojowym. Tam widać Białą Przemszę. No i tak wygląda ten punkt postojowy. Słoneczko nieco schowało się za chmurami. Tak dosyć fajnie, przyjemnie. Że jesteśmy na 6. kilometrze w tej chwili. Tak żeśmy się zastanawiali, jak tutaj dbają o tą drogę. A mianowicie myślałem, bo tu dosyć wiatry, szczególnie jesienią, występują. Tego piasku nawiewa. Nie najprawdopodobniej ten beton tutaj nawiewa ten piasek. Także przypuszczam, że jest to jakoś odgarniane, tak myślę. No tu widać pierwszy ślad, jak zostało to wykonane. Ktoś po prostu nie mógł wytrzymać i od razu wjechał na tą drogę. No chyba, że także miał rozgrzane opony. Znowu nieco wjeżdżamy
lasek. Jak widać, oznaczenia tu są fajne. Żółty szlak. Śmiałbym powiedzieć, że nawet tutaj otoczenie tutaj wokół pustyni błędowskiej jak nad morzem, tylko morza brakuje. No kiedyś tu morze było, no ale dawno jak nas nie było. Muszę powiedzieć, że się przyjemnie tutaj jedzie. No tu już widać fragment, gdzie przyroda dosyć się wdziera na teren pustyni błędowskiej. No i znowu jedziemy w głąb lasu. No i taka niespodzianka. Wjechaliśmy w teren szutrowy. Żona mi podpowiada, że czy skończyło się dobre. Nie wiem. Dowiemy się. A można powiedzieć od róży wiatrów, jadąc na prawo od róży wiatrów, jest to około 8 km naszej przejażdżki. Także kochani gravelowicze, że tak powiem, jest też odcinek dla Was. Myślę, jakby się tam w głąb pojechało, to jest więcej takich teraz gravelowych. Myślę, w głąb lasu oczywiście. Wybetonowany odcinek trasy. To jest taki, można powiedzieć, odcinek komercyjny dla niedzielno, sobotnio, piątkowo rowerzystów. Chociaż tu też nie jest na gorzej. Problemy mogą mieć ci, co jeżdżą na szosówkach. A tu też widać ładny klimat. Sosenki robią swoje. Z prawej strony można odpocząć. Jest krzesło przygotowane nawet. Także jest spoko. Ja taką drogę nazywam zawsze droga w nicość. No i wierząc mojemu licznikowi, jesteśmy w tej chwili na 10 kilometrze tej fajnej trasy. Tu znowu można odbić w kierunku pustyni. Powiem Wam, że naprawdę przyjemnie się tutaj jedzie. Tak trochę w tej chwili odjeżdżamy w kierunku zachodnim, ale za chwilę będziemy wracać. No i tu punkt postojowy, ale już odbija w tej chwili z powrotem na pustynię błędowską. Przystanęliśmy na chwilę, no i zobaczcie ile jagód. Także przy samej drodze nic, tylko zbierać. Taki piękny lasek. Borówki tutaj. Jedziemy dalej. Brzuszki napełnione co nieco. Jedziemy dalej niebieskim szlakiem rowerowym i sobie osobliwy lasek pełen jagód. Już taka dróżka lekko zapieszczona, ale da się jechać. A miejscami są takie miejsca, gdzie rower, koło to po śląsku, gdzie rower staje w miejscu
tych piaskach. Miejmy nadzieję, że nie będzie gorzej. To są odcinki z piaskiem, czasami są odcinki takie leśne, także trochę urozmaicone. Niestety nie da się cały czas jechać na jakichś szutrach czy betonowych płytach. No i trzeba się jakoś radzić. Niestety są takie odcinki. Ale na horyzoncie już widać lepszą drogę. Myślę. Przypominam, jedziemy cały czas niebieskim szlakiem rowerowym. Jesteśmy na obszarze Natura 2000 Pustynia Błędowska. No i wreszcie wjechaliśmy taką dosyć fajną drogę, którą można normalnie jechać, nie tylko przepychać rower po piasku. No niestety była zaznaczona jako niebieski szlak rowerowy, no ale takie udogodnienia żeśmy mieli, w cudzysłowie. To już się dosyć fajnie i przyjemnie jedzie. I tutaj znowu ładne widoki. Widać jak sosny ładnie, równiutko można powiedzieć, wytyczają drogę. I za moment będziemy skręcać w lewo i dostajemy się na Welał Przemsza. Myślę, że już przygód związanych z jakimiś ogromnymi piaskami nie będziemy mieli. No jedziemy dalej. Dalej taka dosyć fajna droga, ładnie utwardzona. Słoneczko znowu zaczyna o sobie dawać znaki. I powoli zmierzamy się do końca naszej wyprawy. Widać, że wycinka drzew tutaj była robiona. No ale jak to zwykle leśnicy sadzą nowe. Także nie ma co rozpaczać, czasami wycinka jest potrzebna, żeby odrodzić nowy las. Także końcowy odcinek, można powiedzieć, ten pętli wokół Pustyni Błędowskiej jest dosyć fajny, w takim fajnym otoczeniu. Droga mocno ubita, lekko kamienista, ale można powiedzieć, że dosyć fajnie się jeździ z góreczki i lekko pod góreczkę, także dosyć fajnie. 19 km zrobione, no i bardzo fajnie się jechało. Podsumowanie zrobię przy Róży Wiatrów. Dojeżdżamy do Róży Wiatrów, do miejsca praktycznie, w którym żeśmy zaczynali swoją wędrówkę na rowerze. Podsumowując swoją przejażdżkę rowerową wokół Pustyni Błędowskiej, zrobiliśmy prawie 20 km. Trasa, można powiedzieć, bardzo ładna, tylko w jej końcowym etapie, można powiedzieć, bardzo piaszczysta, no ale może są jakieś inne drogi, które będą omijać te wszelkie niedogodnienia. Zapraszam do polubienia filmu, jak również do zasubskrybowania mojego kanału
No i zapraszam na kolejne moje filmy. Będzie ich więcej wkrótce.